Tatal hamjakmungni kosolo kwlaiwi Thuruk bosongni siklani yago romphrejakna nangkha khoroksa Hindu sikli. Romphrenaini mung Somi Miya, patimung Udaipur amchaio. Hamjakma wngkha kaisa kubui kwthar, phiyaba a hamjakmungno bororok tabuk samung sitrao thepanani sak se nangliya. Abo haino tatal hamjakmungni kosolo kwlaiwi Thuruk bosongni khoroksa siklani yago khoroksa Hindu bwrwi romphrejakmani koksilsamung kasawi phaimani nukjakha. Patimung Udaipur amchaio. Koktwmani bisingtwi saimankha, Udaipur Ramesh Chowmuhani o tongnai Somi Miya mungwi khoroksa sikla sal kolokma jora romwi saksakno Hindu hwnwi sinimung rwui khoroksa Hindu bwrwino bini hamjakmungo khiklaiwi waire wai romphreka. Aboni yagulo cha salo a romphrejaknai sikli saimankha, bo bai samung sitra tangnai o sikla Thuruk bosongni tei bini bihik tei bwsa khoroksa tongmani bo koktwma. Abo hai kheno phemlokjakmani bagwi a romphrejaknai sikli Somi Miyani mungwi RK Pur thanao thangwi FIR khlaikha. FIR manmani yagulo RK Pur thanani OC Rebita Bhattacharjee tei Purnima Das Somi Miyano romwi twlangkha hwnwi saimankha. Paithago samung sitra khlainai Somi Miyani sakao bo bahai saktharmung naharjakno RK Pur thanani police abo jorano kok sanai. অভিযোগ আমাদের এখানে জমা পড়ে, রেপ সম্বন্ধিত একটি অভিযোগ জমা পড়ে। সেই অভিযোগটি মূলে একটি কেস হয়, যার মামলা নম্বর 37/23, 376 IPC, 376 and 506 IPC-তে কেস হয়। সেই অভিযোগ মূলে আমরা একজনকে গ্রেপ্তার করি। অভিযুক্তর নাম কি? অভিযুক্তর নাম শামীম মিয়া। পেশায় সে কি করে? সে একটি জিম চালায়। আচ্ছা, ধর্ষণের অভিযোগ কি মাইনরিটি নাকি হিন্দু মেয়ের উপর? মেয়েটি হিন্দু, ছেলেটি মুসলিম। মেয়েটি হিন্দু, ছেলেটা মুসলিম। এখন কি গ্রেপ্তার করা হয়েছে অভিযুক্তকে? সেটা কি, বয়সটা কত হবে মেয়েটির? মেয়েটার বয়স 21 হবে। 21 হবে। 21। ছেলের বয়স? 31। মামলা নিয়েছেন এখন আপনারা অভিযোগে? Udaipurni simi Rajibni kokthum, Chini Khorang.